Teman-teman, kami sedang mencari daun sambiloto. Itu loh, tanaman yang tumbuh liar di sekitar kebun. Biasanya digunakan ibu untuk mengobati batuk dan sesak karena dahaknya mengganggu. Kami yang tinggal di daerah pesisir biasa melihat tanaman sambiloto ini di sekitar bibir pantai. Nah, ini dia nih yang kami cari. Sekarang sudah banyak obat dijual, di desaku warganya masih memilih menggunakan bahan dari alam. Selain karena tersedia bahannya di sekitar rumah, juga untuk menjaga tradisi yang sudah turun-temurun. Yuk kita mulai. Pertama kita harus memisahkan daun dan batang sambiloto ini. Kali ini kita pakai daunnya saja. Remas terus sampai keluar sarinya. Sambil kita siram air hangat. Nah, sudah jadi nih teman. Jangan ditanya deh, daun sambiloto ini pahit sekali rasanya. Sambiloto ini juga dikenal memiliki kandungan antibakteri dan antioksidan yang tinggi. Jadi bisa membasmi batuk dan radang tenggorokan. Sabar ya Dodi ya, kan biar cepat sehat. Satu lagi nih, kalau yang dibuat Mbok ini namanya obat boreh atau balur. Bahannya juga alami dari tumbukan beras yang dicampur dengan kencur. Kalau di Jawa kan beras kencur diminum. Kalau di sini kami gunakan untuk boreh atau usap ke tubuh. Masyarakat desa kami percaya obat boreh bisa lebih cepat menyerap ke dalam tubuh kalau diusapkan langsung ke atas kulit yang bersih. Sarinya akan meresap ke pori-pori kulit. Jadi lebih cepat terasa khasiatnya. Semoga lekas sehat kembali ya.